Mwaratika. Mwaratika bwana. Mwaratika. Tigana sori ngo ko muoba. Moto mire mumbu ate. Kumara usino yo. Ya ya. Yo kotanda. Nande ngwa mo. Bwana ya bwana. Mwaratika. Kio ko evisera. Omochani yawo. Hai. Laki baba yani. Baba yani naye. Hai baba yani. Yonya go. Yana ikarasa ari tangani. Umate baba yani no umate kana yenganjete. Babo mino kwa mutigire nyumba nande njogo chakuruka baba. Baba tigana abeko mucho yobosonga. Gendo gieka bano buguri. Oyo kene getie kenene kia bosongo. Okokalere. Ana getereka no kwanza igage gotere kwiki baba. Igage kubekwa. Tuguta go chia inje garante. Togo tuguto mucho mone no bosongo baba umatiri tukoriri. Na bono na chiete iga. Ngaenda baba ngaenda se umuntu nakorete igasi ngachikurigie bese. Ebese nkarigi bone bese tuchiere autingeri. Numa yatinga na mbona Valentine iritinda akura. Yange iritinda arushi inganyete bakari tukoriri baba. Wasa ngora arushi sweta na koroki muna tuwari gocha gokara ritukori. Wagore ogwana. Baba tinda ngore ngakingokora. Ngakingokora. Kurangwanira ngeririe erimo kwa gonte baba ya. Yo mati tigango teri. Ngwajete mungi. Nande ritukori na igwete kwali ngino ingisakana kelikia murama atari. Lakini baba agungungu misore ngoro yana ugukwana bobe bakangunge ngoro yana egotoko kabane tagite kunganya kurwa siri kora iganjira ndo tikondoka baba bono gakingi na yane my sweetheart naye no my thinga naye nganjete baba yana kora ndigiriri gana bono nangyo ngasi nande ritukori ringacha kugoli tinga nyore ririna ngwanyorete nyumba ngira netiere thiko nyokubuga nyumba arali naki baba yana na igete bakora kwara ngoro kino ene rino njigisana chitana abeire buno betega baba yana Aki ingina yana naye nganjete baba yana kindi naye kula lakini nande tonya ku unya konga ina bona ya bono eraundi ye tindi go konga ina baba yana raundi tindi go konga ina gono chongolire kento kele kwanta asi na go tebe tinga go kugorerane no ne ritoke boni ganga yigitiri toke mbegite nyumba igona ritoka ndatu ngwana turu chitura ritoke ndi bugara tie cabbage avocado nero avocado bono nerero ene kabisa na go ritigo ronga chikukurigi ngachukwa kisimi yagere muteja ngakwirite simi simia sarigete igetuma ngera roji kunza getumangera orongo gusambira baba yanuri obucheche ndagete kororo bwa toro botoiga nje kero gwita iga abantu batenga ningure ndete buya sawa rinde nakwabirira lakini umoja niruri tindi koirorera lakini umwana ogwate yo mata na to kumbe kabo bego baba bono rinde na igwete lakini bono rinde kigwa kandi nanji aya naye nganjete baba engoro yane yani ngoigubuye kero ndi naye baba kwarambwataga ngoigu ego koiguro bono guturise ngoro yane baba go bono mate koiguya bono kogira baba sawa abapura bari n'abasande bane twachana abo kese tori na bara bari mwenda na wale okugambisa ya hatari ba ko ngambe si bande ngangwani giti bono china bubandi kibande ngangwani giti ababa murabu n'ababisa no mete mbanda amete bakurama baba murabu n'ababisa bono batigo mate na bara bumate ba ko ngunga be gererake berwanirire ko semba konyorera kini mama ite no nganje tumate mama ite no nganje sawa rinde igolenda ayo alire toko genda nyumba yoro no muchi obosongo baba okombogorire muchi obosongo ekene getike kenene gitu gi stadium gi abosongo baba ke toko ntubeke mesa igoro baba iga kutoroche gende ke kana botokunya kunyorango muchi obosongo nubwati getie kenene to genda iga oriri toke rende ingina yane ndagete umaide ndagete ndore ngako kubuchechete obo mwano mandegere maegaga bego kana kamono de kubekere siro yani nyonke rie kondo